Good morning. Etu Akashvani Kohima. Buthor la khobor puri ase, Moasula Longkamsar. Dunia pura te Christians khan aji Easter Sunday manai ase, Jisu Krista muri kena jia uthia din. Aro kuntu ke Resurrection Sunday bi mate. Kohima Baptist Pastors Fellowship, KBPF para NSF Solidarity Park te Resurrection Sunday service organize kuri ase. Khethi Baptist Church laga pastor Dr. Rukovele Sachu main speaker thakise, tai koise, resurrection hoile dangor larai jitia homoi ekta ase. Kuntu te Satan ke cross laga under te harai dise. Tai koise, Jisu hoile Messiah nishina resurrect hoise. Resurrection laga greetings di kena Nagaland Baptist Church Council laga General Secretary Reverend Dr. Zelhou Keyho para koise ki resurrection para Isor para mukti dia laga kam khotom hoise. Hazar believers manu denomination alag alag para service te juk lobole ase. Eki homoi te state laga girja sob te special Easter service Jisu Krista bia opor jitia mani kena lobole ase. Prime Minister Narendra Modi para koise, Swami Vivekananda para biswas thakise ki maiki khan ke thik platform dile samaj age loi jabole paribo aro nijor para dukh taklif khan hatabole paribo. Tai koise, aji India para maiki khan ke age loi ja, start up, air force, higher education khan sob opor te biswas ase. Aro maiki khan rukavat khan hatai kena records banai ase. Modi hoile Ramakrishna Math and Vivekananda House, Chennai te ja kali 125th anniversary mania te khota kuri thakise. Tai koise, puila laga ideas tu ajikali jawan generation logote modern technology para ani di ase. Prime Minister para Ramakrishna Math laga naam uncha kuri dina koise, Tamil Nadu te etu para kisuman areas, education, libraries, leprosy laga awareness opor, rehabilitation, rural jaga te unnoti anibole opor te kam kuri ase. Tai para aro koise, center kanun laga philosophies bi Swami Vivekananda para hikia ase. Ki te Swamiji para koise, equality dile samaj tu age barai jabo. Tai aro koise, etu nishina sorkar laga dorkari programs khan bi sob samaj te sob labh karone ase. Ekta special series te All India Radio para Prime Minister laga Mann Ki Baat apni khan ke ani di ase. All India Radio para Mann Ki Baat program laga 100 episode etu saal April te pura kuria nam para Prime Minister laga chunia kuria rakhia khota sunai di ase. Etu 49th episode te Mann Ki Baat laga utu khota huni paibi, juntu te Prime Minister para First World War opor tai laga bhabna janai kena rakhishi. India to First World War te directly mojud thakia nai, hoile bi etu laga saga to Indian sepoy khan laga heroic kam to jani kena hi pura kuribole pare. First World War te dunia bor te lobole mon nathakia homoi bishi log kurishe, juntu te Indian mati laga mon dangor chokra khan bishi murishe. Kunba para dangor himmat dikhai kena dushman logote larai kurishe. Mann Ki Baat episode broadcast 28 October 2018 te Indian Army laga etu chapter yad kuri kena rakhishe. Bharat के लिए प्रथम विश्व युद्ध एक महत्वपूर्ण घटना थी। सही मायने में कहा जाए तो हमारा उस युद्ध से सीधा कोई लेना देना नहीं था। इसके बावजूद भी हमारे सैनिक बहादुरी से लड़े और बहुत बड़ी भूमिका निभाई, सर्वोच्च बलिदान दिए। भारतीय सैनिकों ने दुनिया को दिखाया कि जब युद्ध की बात आती है तो वो किसी से पीछे नहीं है। हमारे सैनिकों ने दुर्गम क्षेत्रों में, विषम परिस्थितियों में भी अपना शौर्य दिखाया है। इन सब के पीछे एक ही उद्देश्य रहा, शांति की पुनः स्थापना। Etu special Mann Ki Baat series to apni khan hodai morning aro evening bulletins te hunibo paribo. Kumarakom te lui thakia second G20 Development Working Group meeting te delegates juk lua khan para koise ki unnoti aro environmental agenda bitor link age barai jabole ek dusra laga takot uthai kena aro komjori jari bole lage. Climate change laga UN Framework Convention, World Bank aro International Energy Agency laga experts khan para unnoti aro environment agenda laga majude Lifestyle for Environment para rasta milai dibole ase koise. Participants khan para aro koise, sob milai kena G20 laga commitment aro takatwar banai kena developing countries khan sustainable goal laga zarurati punjabole kam kuribole lage. Ayush Ministry para ekta scientific convention World Homeopathy Day te kali Nai Delhi te organize kuri ase. Etu convention laga theme hobo Homeo Parivar Sarvajan Swasthya, One Health, One Family. World Homeopathy Day toh homeopathy laga founder Dr. Christian Friedrich Samuel Hahnemann laga janam din saman di kena manaya din ekta ase. Etu convention te kisuman sessions policy opor, homeopathy age ja, research opor aro homeopathy laga clinical experience khan te lobole ase. Etu scientific convention para ahia din te homeopathy opor research kuria te rasta, education aro sob milai kena ekta modop dibole kisuman stakeholders logo kam kuribole ase. Aro aji bujola Nagamese khobor iman te cease hui ase. Apni khan sob ke bhal din hobi.